Илхсунтулу-Хьаьжас аьлла олий, баккхийчара дуьйцура. Ца тешнарг декъаза вийр ву. Аллаху акбар. Тешнарг декъаза вийр ву. ТӀаккха хаьттина цуьнга: ца тешнарг декъаза вийр ву бохучух ма кхеташ шаьш, тешнарг декъаза вийр ву бохучух ма ца кхета шаьш аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Хьаьжас олу, Дала къинхетам бойла цунна: тешнарг декъаза вийр ву шуна аьлла, ас вон царна аьлла. Делах тешна ма ву иза, но бакъду ас воно оцу Делах воккхар ма ву аьлла. Ойла йина цу белхан. Хьо Делах тешаш ву-кх, Дела бакъвина-кх ахь. Но ас вон дуй хьоьгахь, хьайн ас воно оцу Делах воккхар ву бац. Иблис, хьалоцу вай. Аба, Дала Къуръан чохь боху. Дала сужуд де аьлча, аба, юхакхетаре боху, дийр дац элира цо. Но Дела цхьаъ вина ма ду и, Дела бакъвина ма ду и. ХӀун аьлла цо? Аба, юхакхетаре боху, дийр дац ша. ХӀун дира цо? Вастакбара, куралла йира цо боху. ДогӀа кхет, дийр дац ша, юха хӀун дина цо? Ас вон гуш даьккхина цо, куралла йира цо боху. Ойла йина цу белхан. Дела цхьаъ вуй хаьа цунна, Дела вуй хаьа цунна, но и Делах хьадаьккхина аьлча, ас воно. Куралла. Ойла йина цу белхан. Цо хӀун аьлла? Къала ана хайрун минху, аьлла цо. Ша цул гӀоли ма ду аьлла оцу адамел. Халакътани мин нарин, ахь ша догӀуна цӀарах кхоьллина. Ойла йина цу белхан. ЦӀе чӀогӀа яц. Ва халакътаху мин тӀин, а иза ахь поппарах кхоьллина. Поппар хӀун ю? Ойла йина цу. Шен ас воно догӀуна, Дела цхьаъ вина доллушехь, Делах тешна доллушехь, шен ас воно хӀун до цуьнга? Делах доккху иза. Шен ас воно Делах даьккхина иза. Декъаза делла иза. Цундела аьлла Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна: ца тешнарг, Делах ца тешнарг декъаза вер ву. Тешнарг Делах декъаза вер ву. Муха вер ву аьлча, шен ас вон царна. Делах чӀогӀа маьӀна ду цуьнан. Валлахи, ду цуьнан чӀогӀа маьӀна. Дала лардойла вай ас вонах. Дала лардойла вай ас вонах.